Berjumpa kembali dengan Kamin Galau dalam komedi santai. Selamat menyaksikan, semoga tayangan ini bermanfaat. Dagang atau berdagang, tema kali ini untuk komedi santai adalah dagang. Semoga tema ini bermanfaat bagi Anda yang ingin terjun ke usaha perdagangan atau yang sedang merintis usaha perdagangan, dan saya doakan semoga usaha Anda semakin berkembang dan semakin berkembang. Dan sebelum saya berbagi motivasi untuk Anda, saya akan berbagi cerita bagaimana saya terjun dan apa penyebab saya terjun ke dunia perdagangan yang setelah saya geluti selama puluhan tahun sampai saat sekarang. Dalam usia belasan tahun saya telah mengikuti keluarga untuk pergi merantau, tepatnya merantau ke daerah ibu kota provinsi sambil meneruskan pendidikan pada jenjang sekolah menengah atas. Saya mengambil sekolah menengah teknologi yaitu STM 1 Padang, tepatnya di Kampung Kelawi. Sedangkan kami tinggal di daerah Lolong dekat STM 2 Padang. Setiap hari saya diwajibkan oleh orang tua untuk masuk ke pasar, yaitu sebelum ke sekolah. Kalau jam sekolahnya masuk siang, maka saya harus pagi ke pasar, dan kalau sekolahnya pagi, maka selesai sekolah pun saya harus ke pasar. Ya, sepertilah itulah kondisi saya lakukan setiap hari antara sekolah dan ke pasar, sekolah dan ke pasar. Hingga pada suatu hari terjadi hal yang tidak saya duga, yaitu di mana toko yang tempat saya berusaha itu terjadi kebakaran yang sangat besar sehingga barang yang ada di dalam toko itu hangus terbakar. Inilah yang membuat saya semakin sedikit berpikir. Dan saat itu saya mulai berpikir, dan ditambah juga karena rasa enaknya mencari uang, sudah mulai terasa bagaimana nikmatnya mencari uang, maka saya memutuskan untuk tidak menyelesaikan sekolah saya, langsung saya terjun kembali ke pasar dan menggeluti usaha perdagangan tersebut. Banyak suka duka yang saya alami dalam bisnis sebagai pedagang di pasar. Dulu pertamanya saya bekerja itu bukan langsung sebagai pedagang, tapi sebagai kuli. Kuli dari keluarga saya sendiri, yaitu sebagai mengikat barang atau mengangkat barang, menjemput barang dari gudang ke toko, atau mengambil barang dari toko lain atau ke gudang sendiri dan menaikkan barang, mengangkat barang masuk dari ekspedisi ke dalam gudang. Seperti itulah kegiatan saya sehari-hari, yaitu selain berdagang dan berdagang. Waktu saat itu saya belum dibilang hanya sebagai pekerja kasar, tapi rasa inilah saya muncul mulai, sebenarnya rasa sebagai pedagang ini muncul mulai dari kecil, sudah ditanamkan oleh orang tua saya bagaimana rasa sebagai orang pedagang ini. Seperti begini ya, pada waktu kecil-kecil saya di saat libur, saya sering pergi ke kota Padang. Dan di sana saya dibawa ke pasar, dan waktu kecil itu saya diajar bagaimana cara mencampurkan kotak sabun agar warnanya bercampur. Begitu juga menghitung kelereng dan menghitung kapur barus. Itu caranya dulu kami biasanya menghitung kapur barus dan kelereng itu dihitung dan dibungkus. Saat itu kelereng dan kapur barus itu, kalau kelereng berada dalam karung-karung, dan begitu juga kapur barus berada dalam dus besar, yaitu isinya 50 kilo. Begitulah dulunya saya bagaimana diajar oleh orang tua saya. Apalagi kalau tidak ada pekerjaan, maka orang tua saya akan memberikan tali yang dikumpul-kumpulkan, yaitu kami sambung, saya sambung-sambung, akhirnya menjadi bentuk satu tali dan digulung. Inilah tali yang
digulung tersebut gunanya mungkin semua orang mungkin menganggap ini hal dulu ini hal luar biasa, tapi sekarang mungkin hal ini hal yang luar biasa kalau ada pengusaha pedagang yang masih mengumpulkan tali dan mengikat talinya sehingga dia tidak lagi memilih tali. Begitu juga dengan karet-karet yang lainnya. Begitulah orang tua saya memberi saya rasa bagaimana berdagang. Dan kondisi ini terjadi selama belasan tahun sehingga rasa sebagai pedagang ini timbul. Kembali ke cerita tadi, saya terjun kembali setelah mengalami kebakaran di pasar Blok A tersebut. Saya memutuskan berhenti sekolah dan meneruskan usaha perdagangan. Dulu ada beberapa kebiasaan yang menjadi tradisi bagi pedagang, entah ini sebagai pantangan atau ini sebagai hal yang tabu, tapi hal ini sering dihindari oleh pedagang. Seperti seorang pedagang apabila telah sampai di pasar, sebelum dia penglaris, dia belum berani untuk sarapan pagi. Ya, begitu juga ada juga tradisi dulunya seorang pedagang apabila dia telah penglaris, maka uang dari penglaris pertama itu dikipas-kipaskan kepada barang. Ini adalah tradisi yang mungkin tidak ada lagi di zaman sekarang. Seperti itulah tradisi pada zaman dahulu. Ada 3 masa yang akan dihadapi oleh pedagang. Pertama yang disebut merugi. Kedua, masa pulang modal. Ketiga, masa beruntung. Jadi seorang pedagang harus siap menghadapi 3 periode ini. Yaitu periode pertama yaitu disebut periode merugi. Di sini kondisinya dagangan akan mengalami kerugian. Periode kedua yaitu periode pulang modal atau impas. Di sini pada kondisi ini dagangan Anda akan pulang modal, Anda tidak akan mengalami keuntungan. Pada periode ketiga baru disebut periode beruntung. Inilah 3 periode yang harus diyakini, yang harus dipahami oleh seorang pedagang. Hal ini ditanamkan oleh pedagang-pedagang dari zaman dahulunya. Untuk zaman sekarang mungkin pemahaman cara berdagang zaman dahulu mungkin tidak relevan lagi pada zaman sekarang. Mungkin ada juga trik-trik yang masih bisa dimanfaatkan oleh pedagang pada zaman sekarang. Tapi pada kondisi zaman sekarang, di mana zaman semakin maju dan perdagangan semakin pesat, hanya seorang pedagang itu butuh 3M. Yang pertama disebut 3M yaitu mencontoh, memodifikasi, merubah, dan melakukan aksi. Inilah 3M yang harus dilakukan oleh pedagang, yaitu berani mencontoh, berani merubah, berani melakukan aksi, yaitu berspekulasi dengan teknik yang ada. Tapi dari ketiga M ini yang harus paling utama sekali yang harus dimiliki oleh seorang pedagang adalah M ketiga yaitu modal. Seorang pedagang zaman sekarang harus memiliki modal yang besar serta keberanian yang kuat untuk terjun pada bisnis perdagangan.